suka jetrek gini kan? Anu, kawas perikelan. Gitu. Untuk kuil kebetulan ini ada bekas, kita pakai aipu double ground. Nunggu ya kudu ku perpayu. Kampas kopling racing. Sip, pemasangan udah selesai, tinggal cek shot. Ini motor bekas Igan Gojrek waktu masih usia dini. Itu masih orang. Dari kecil sudah hobi motor. Ini mana? Terus ini halus lah.